Bandarískir embættismenn eru fullvissir að Íranar hafi skotið niður úkraínsku farþegaþotuna sem hrapaði nærri Teheran í gær. Íranar vísa því á bug. Það gæti tekið ferðamenn sem lentu í hrakningum við Langjökul mörg ára jafna sig, segir Ástrali, sem lenti í sambærilegu atviki fyrir 3 árum. Að minnsta kosti 12 úr hópnum hafa leitað réttar síns. Sjúklingar sem liggja á göngum Landspítalans eiga erfitt með svefn því ljós loga allan sólarhringinn. Allur gangur er á því hvort þeir fái mat, segir formaður félags og sjúkrahúslækna. Ófært hefur verið norðurleiðin á milli Reykjavíkur og Akureyrar frá því snemma í gær, spáðir vonsku veðri á öllu landinu á morgun. Fyrrverandi forstjóri bílaframleiðandans Nissan sem flúði réttvísina sína í Japan var vígreifur á löngum blaðamannafundi sem hann hélt í Líbanon í gær. Hann vonast til þess að mál hans verði tekið fyrir þar. Gott kvöld. Bandarískir embættismenn eru þess fullvissir að Íranar hafi skotið niður úkraínsku farþegaþotuna sem fórst nærri Teheran í gær með 176 manns. Fjölmiðlar greindu frá þessu nú á 7. tímanum. Í frétt CBS segir að gögn frá bandarísku leyniþjónustunni sýni merki að írönskum loftvarnarflugum hafi verið skotið á loft rétt áður en vélin hrapaði. Gervinattamyndir sýni að 2 eldflögum hafi verið skotið á loft. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, tjáði sig einnig málið nú síðdegis. I have my suspicions. It was very I don't want to say that because other people have those suspicions also. It's a tragic thing when I see that. It's a tragic thing. But somebody could have made a mistake on the other side, could have made a mistake. Margir hafa velti fyrir sér hvort vélinni hafi verið grandað, sér í lagi vegna tímasetningarinnar. Vélin sem var að gerðinni Boeing 737-800 hrapaði aðeins 4 klukkustundum eftir að íranski herinn gerði loftskeyta árás á 2 bandarískar herstöðar í Írak. Fyrr í dag kom fram að báðir flugritar vélarinnar hafi orðið fyrir skemmdum. Flugmála yfirvöld í Íran fara fyrir rannsókninni og þau hafa sagt að þau ætli ekki að afhenda bandarískum framleiðenda vélarinnar flugritana. Þau greindu frá því í dag að frumrannsókn sýni að flugmennirnir hafi reynt að snúa vélinni við áður en hún hrapaði og að áhöfnin hafi ekki kallað eftir hjálp. Yfirvöld í Úkraínu eiga rétt á að koma að rannsókninni þar sem vélin var úkraínsk. 50 þarlendir sérfræðingar voru sendir til Teheran í dag. Öll 176 sem voru borð fórust. Stærstur hluti fólksins var á leið til Kanada, margt af því ungt fólk sem var að snúa aftur til náms eftir jólafrí. Words simply cannot express the grief that we are feeling on campus. We're a close-knit community. And we grieve when everyone is touched by such terrible loss. Ferðamennirnir sem lenti í hrakningum við Langjökul skrifuðu undir skjal að þeir gerðu sér grein fyrir þeim hættum sem fylgdu ferðinni. Ástrali sem lenti í sambærilegu atviki fyrir 3 árum segir ótrúlegt að svona nokkuð hafi endurtekið sig. Bjarga þurfti 40 ferðamönnum við Langjökul í fyrrinótt eftir að þeir lentu í hrakningum í vélsleðaferð á vegum Mountaineers of Iceland. Einhverjir ferðamannanna óttuðust líf sitt og barna sinna, sumir fengu kalsár, þar á meðal börn. Samkvæmt upplýsingum frá Mountaineers of Iceland hefur fyrirtækið haft samband við nánast alla ferðamennina. Þá hafa þeir allir fengið ferðina endurgreidda. Að sögn ferðamálastofu hefur fyrirtækið sent stofnuninni gögn hvað gerðist og mun stofnunin fara yfir þau á næstu dögum. Mountaineers of Iceland biður alla þá sem fara í vélsleðaferð á vegum fyrirtækisins að skrifa undir þetta skjal. Á meðal þess sem þar kemur fram að viðkomandi gerir sér grein fyrir því að ferðin geti verið hættuleg. Þá gerir undirritaður sér grein fyrir því að fyrirtækið beri aðeins ábyrgð á slysum sem verði vegna galla í búnaði eða vegna rangrar notkunar starfsmanna á þeim búnaði. Guðmundur Sigurðsson, prófessor við lagadeild Háskólans í Reykjavík, sagði í hádegisfréttum að svona skjal geti haft gildi upp að vissu marki. Það þýði þó ekki að fyrirtæki geti firrt sig ábyrgð ef háttsemi þeirra hefur verið verulega aðfinnsluverð. Guðmundur segir ljóst að ferðamennirnir gætu átt rétt á miska eða skaðabótum. Fréttastofur kunnugt að minnsta kosti 12 þeirra hafi ákveðið að leita réttar síns.
Áströlsku hjónin David og Gail Wilson sem unnu dómsmál gegn fyrirtækinu eftir að hafa lent í sambærilegu atviki fyrir 3 árum fréttu fljótlega af atburðunum í fyrradag. We seriously couldn't believe it because we thought after the court case and the judge lambasted the company that they would have thought twice before they would have gone out something like this and we just couldn't believe that they've put tourists at risk again. Wilson segir að þau hjónin séu enn að jafna sig á því sem gerðist. Þau hugsi stöðugt það og hafi bæði þurft að leita sér sálfræðiaðstoðar. Have you been diagnosed with any particular mental problems because of this? Both of us with post-traumatic stress. Gail just thought she was going to die on the glacier. There was, in her mind, there was no doubt. And it's been her coming to terms with it. It's taken a long, long time. Wilson segir að það hafi verið þeim hjónum mikill léttir að vinna dómsmálið en nýjustu fréttir frá Íslandi ýfi upp sárin. And it's not just about us either. The 39 tourists, we feel for them. What we've had to deal with, they will be dealing with for the next few years. And we feel terribly sorry for them. It just doesn't go away, not at all. Landsréttur sneri á aðfangadag gæsluvarðhaldsúrskurðum héraðsdóms Reykjaness yfir 2 mönnum sem báðir eru grunaður kynferðisbrot gegn börnum. Þeir voru því látnir lausir. Málin voru til rannsóknar hjá lögreglunni á Suðurnesjum. Brot annars mannsins teljast mjög alvarleg. Hann sat í gæsluvarðhaldi í 10 vikur á grundvelli almannahagsmuna. Héraðssaksóknari hefur það mál til rannsóknar og óskaði eftir áframhaldandi gæsluvarðhaldi. Því hafnaði landsréttur þrátt fyrir að hafa áður samþykkt gæsluvarðhaldskröfu á þeim forsendum. Formaður félags sjúkrahúslækna segir ástandið á bráðamóttöku Landspítalans geta stemmt öryggi sjúklinga í hættu. Stjórn spítalans verði að svara fyrir af hverju ekki voru gerðar nauðsynlegar úrbætur. Félag sjúkrahúslækna og félag almennra lækna sendu frá sér yfirlýsingu í dag og lýst yfir þungum áhyggjum af stöðugt versnandi ástandi á Landspítalanum. Hættu ástand sé fyrir löngu orðið daglegur veruleiki á bráðamóttökunni. Í gær skoruðu vaktstjórar hjúkrunar á bráðadeild á stjórnvöld að finna tafarlaust lausn á vanda deildarinnar. Sjúklingarnir liggja á göngu spítalans og ég held allir geti gert sér grein fyrir því að það er ekki kjörstaður. Þú sefur ekki því að það bara bjart alla nóttina, þú ert á ganginum, það svona hipsum haps hvort að þú fáir mat, sérstaklega ef að læknir ekki búin að gefa fyrirmæli það og svo hefur verið að veita þarna læknisþjónustu við aðstæður sem eru óásættanlegar. María segir þjónustuna því ófaglega og öryggi sjúklinga geti verið stemt í hættu. Nauðsynlegt sé að opna nýja bráða líflækningadeild til að tryggja að fólk þurfi ekki að liggja á göngum spítalans og einnig að taka í notkun lokuð sjúkrarúm á spítalanum eins og embætti landlæknis lagði til. Af einhverjum ástæðum þá hefur ekki komið til framkvæmda þar sem að landlækni lagði til og það er þá spítalans og stjórnar spítalans að svara fyrir af hverju það hefur ekki verið. Samgöngur hafa víða verið í lamasessi á Norður- og Vesturlandi í dag vegna veðurs og flug hefur farið úr skorðum. Appelsínugul viðvörun var í gildi fyrir Breiðafjörð og Vestfirði í dag og gul viðvörun fyrir stóran hluta landsins. Nokkuð var rafmagnstruflanir vegna seltu á línum á Vesturlandi í nótt. Starfsmenn Rarik leituðu bilana við erfiðar aðstæður í Norðurárdal í gærkvöldi og nótt. Þá hefur Landsnet þurft að lækka spennu á biðalínum. Mikil röskun hefur verið á innanlandsflugi í dag. Á Keflavíkur flugvelli var ekki hægt að afferma 6 farþegavélar sem komu frá Bandaríkjunum í morgun. Farþegar komust frá borði en gátu ekki fengið töskur afhendar. Nokkrum flugferðum var aflýst í morgun og öðrum seinkað. Vegir hafa víða verið lokaðir og hefur vegurinn Öxnadalsheiði verið lokaður frá því snemma í gær. Þá hefur Holtavörðuheiði verið lokuð síðan í gærkvöldi. Vegagerðin stefnir að því að opna þjóðveginn frá höfuðborgarsvæðinu, norður til Akureyrar og djúpveg til Ísafjarðar á morgun. Þótt veðrið hafi ekki endilega verið verst hér á höfuðborgarsvæðinu í dag hefur gengið á með dimmum jeljum í allan dag, þannig að vart sést á milli húsa. Foreldrar barna á höfuðborgarsvæðinu voru beðnir að sækja börn sín í lok skóla í dag. Þá var 3 til 4 bíla árekstur við Kópavogslæk á Hafnarfjarðarvegi 1:00 í dag. Samkvæmt upplýsingum frá varðstjóra slökkviliðs voru sjúkrabílar sendir á vettvang en meiðsli reyndust og minniháttar. Það ekkert lát á illviðrinum? Nei, ekki neitt. Næsta lag kemur núna upp á landinu á morgun. Það fer að
snúast í suðaustanátt og snjóa á Suðurlandi í nótt og síðan svona upp úr hádegi þá verður komin austan hvassviðri eða stormur eða jafnvel rok á Suðurlandi og síðan kemur laðin upp á landinu og annað kvöld þá verður fara að hvessa verulega á Vestfjörðum, komin appsýningul við verðurinn aftur í gang þar og hérna og svona verður þetta bara svona, það verður nú reyndar ekki alveg slæmt veður á Norðausturlandi, það er svona sleppur best. En svona örstutt, hvað með næstu vikum? Já, sko, þessi lag, hún ætlar svona að syngja sitt síðasta á mánudaginn og þá kemur bara næsta. Já, strax á þriðjudag. Kæra, þakki fyrir komuna og þú segir náttúrulega nánar frá þessu að loknu með íþróttum. Framkvæmdastjóri Mýflugs er hlyntur hugmyndum sjúkraþyrlu á Suðurlandi sem drægi mjög úr sjúkraflugferðum félagsins til Vestmannaeyja. Hann segir að ríkið skuldi Mýflugi fé þrjú ár aftur í tímann mun meira hafi verið flogið en útboð sagði til Eftir nær samfellda aukninga á sjúkraflugi síðustu ár dró örlítið úr því árið 2019. Mýflug fór í 770 sjúkraflugferðir á síðasta ári en 808 árið áður. Miðstöð flugsins á Akureyri. Þar eru tvær flugvélar til taks og ríflega fimm áhafnir. Það var niðurstaðan á sínum tíma þegar þetta var skoðað að besta staðsetningin fyrir sjúkraflugur væri hér. Núverandi fyrirkomulag sjúkraflugs hefur verið gagnrýnt meðal annars í Vestmannaeyjum og á Ísafirði. Sjúkraþyrla á Suðurlandi myndi bæta þar úr og Leifi líst vel á þær hugmyndir. Ég rekna með því að við myndum að fækka svona sirkum helming flugunum hjá okkur inn á Vestmannaeyjar við það að þyrla er staðsett á suðvesturhorninu eða á Suðurlandinu. Fluginu er sinnt samkvæmt útboði ár hvert, þar sem greitt er fyrir ákveðin fjölda ferða. Þar segir Leifur óuppgert við ríkið. Þegar að þetta var boðið út 2012, þá var gert ráð fyrir 470 flugum. Árið 2016, 17 og 18 urðu þau nærri 800. Þarna telji Mýflug sig eiga inni talsverða fjármuni hjá ríkinu, en það sé ágreiningur. Það þarf að klára þau mál með einhverjum hætti. Nærri fjórðungur af öllum útköllum slökkviliðsins á Akureyri á síðasta ári var vegna sjúkraflugsins. 1-2 menn þaðan þar að jafna í hvert flug. Fjölgað var þrjú stöðugildi hjá slökkviliðinu árið 2017 til að breiðast við álagi vegna sjúkraflugsins. En hins vegar liggur fyrir niðurskurður hjá bænum til okkar. Þar sem við þurfum að skera niður eitt stöðugildi og eins og staðan núna þá liggur þetta stöðugildi niðri. Og það hefði klart mál að hérna að í dag erum við að ganga á mannskapurungar alveg út á Ystunöf í þessu og mikið álag í fluginu. Forseti Póllands ætlar að hundsa athöfn til minningar frelsun fanga úr Auschwitz sem framfer í helfararsafninu í Jerúsalem síðar í þessum mánuði. Þessa mundir eru 75 ár frá því að síðustu fangarnir voru frelsaðir úr útrýmingabúðunum alræmdu. Forsetin ósáttur við að forseta Rússlands, Þýskalands og fleiri ríkja fá að flytja ávarp við athöfnina, en ekki hann sjálfur. Sér í lagi eftir að Vladimir Putin og Rússlands forseti sakaði Pólverja nýlega að hafa átt þátt í upphafi síðari heimstyrjaldarinnar, sagði forsetin á blaðamannafundi í Varsjá. Stanovisko całego polskiego rządu i moje jako prezydenta jest jednoznaczne. Albo Polska będzie mogła zabrać głos, albo prezydent Rzeczypospolitej nie powinien brać udziału w tym wydarzeniu. I w związku z tym komunikuję jednoznacznie. Przesądziliśmy, jako prezydent Rzeczypospolitej nie będę brał udziału w wydarzeniu, które będzie miało miejsce w Jerozolimie 23 stycznia. Ingibjörg Sólrún Gísladóttir, framkvæmdastjóri lýðræðis og mannréttindaskrifstofu ÖSE, segir stofnunina hafa boðið alþingi aðstoð við að leysa úr flóknum siðferðismálum sem þingið hafi staðið frammi fyrir undanfarin misseri. Hér sé stutt í frændigli og vinargreiða og því sé sjálfsagt að nýta slíka aðstoð. Við erum núna í ákveðnu samskiptum við forseta þingsins það hvernig við getum aðstoð og við höfum svona ákveðnar hugmyndunum það hvað við getum boðið fram. Og það sem er mikilvægt að hafa í huga í þessu sambandi að við bjóðum fram aðstoð, hvort sem það nú þinginu eða ríkisstjórnir hvernig sem er að kostnaðarlausu. Við Ísland þá aðvilda þessari stofnun, þannig er sérfræði þekking og það á að nýta hana. Og við getum líka talað að því við erum með að horfa hér upp á hvern svona spillingarmál á Íslandi. Ísland á aðvild að samstarfi ríkja gegn spillingu, Greco.
og það er líka ákveðin þekking sem er sjálfsagt að nýta sér. Rætt er við Ingibjörgu Sólrúnu Gísladóttur í Kastljósi sem hefst að loknum fréttum í þróttum og veðri. Jón Atli Benediktsson verður áfram rektor Háskóla Íslands næstu 5 árin. Hann var sá eini sem sótti stöðuna. Háskólaráð samþykkti á fundi sínum í dag að tilnefna Jón Atla áfram. Hann hefur verið rektor frá 2015. Í tilkynningu segir að Jón Atli sé einn afkastamesti vísindamaður Háskóla Íslands. Hópur fjárfesta hefur hug á að reisa 100 herbergja hótel á Kjalarnesi. Skammt frá, við rætur Esju, stendur til að hefja framkvæmdir við 50 herbergja hótel í haust. Hér í Nesvík á Kjalarnesi hafa fjárfestar löngum haft uppi hugmyndur einhvers konar uppbyggingum, enda fallegt að litast. Fyrir nokkrum árum vildi hópur fjárfesta koma hér á laggirnar heilsuhóteli. Þær hugmyndur undir sandinn. Þá kom upp tillaga að reisa hér íbúðabyggð fyrir alltaf 600 manns. Það vildi borgin ekki. En nú hafa hugmyndur hótelrekstur verið endurvaktar. Það eru íslenskar fasteignir EHF og Plus arkitektar sem standa að áformunum. Umsóknum nýtt deiliskipulag var lögð fyrir skipulagsráð Reykjavíkurborgar í vikunni. Fyrirtækin sjá fyrir sér að þarna rísi allt að 100 herbergja hótel, auk 12 stakra húsa sem verði leigð út sem gistirými með þjónustu frá hótelinu. Umsóknin fer nú í umsagnarferli. Skipulagsráð hafði áður hafnað umsóknum íbúðabyggð á landinu þar sem það samræmdist ekki aðalskipulagi. Í því gert ráð fyrir fjölþættir starfsemi í tengslu við ferðaþjónustu og afþreyingu. Hótelaformin samræmast því aðalskipulaginu. Gunnar Thoroddsen hjá Íslensku fasteignum segir í samtali við fréttastofu að hótel á þessum stað hafi mikla möguleika. Ferðamenn munu sækja í ósnortna náttúru og einstakt útsýni yfir Reykjavík. Margir afþreyingamöguleika séu í boði, til að mynda golfvöllurinn í Brautarholti. Kappkosta verði að byggja hótelið þannig að það falli vel inn í náttúruna. Hótelið í Nesvík er ekki það eina sem stendur til að reisa á þessum slóðum því hér á Mógilsá við rætur Esju eru einnig áform hóteluppbyggingu. Það verkefni lengra komið og segir Hjalti Gylfason, eitt þeirra sem standa að verkefninu, að deili skipulagsferli sé að klárast. Hann vonast til að framkvæmdir hefist í haust við 3 til 4 stjörnu heilsuhótel með 50 herbergjum. Er fyrst og fremst horft til ferðamanna og hópa sem vilja njóta nálæðarinnar við Esjuna. Framgangur verkefnina er háður fjármögnun sem í báðum tilfellum er ólokið. Carlos Ghosn, fyrrverandi forstjóri Nissan og Renault, er bjartsýnn á að mál hans verði tekið fyrir Líbanon. Hann flúði réttvísina í Japan í hljóðfæratösku að sögn. Dómsmálaráðherra Japan segir að ásakanir hans spillingu í japanska réttarkerfinu standist enga skoðun. Carlos Ghosn er sakaður að hafa dregið sér milljarða úr sjóðum Nissan bílasmiðunar. Hann beið réttarhalda í stofufangelsi í Japan, allt þar til á gamlársdag þegar hann flúði til Líbanons. Hann var fluttur borð í flugvél í hljóðfæratösku. En þessar myndir eru sagðar sína töskuna flutta milli flugvéla og flugvellinum í Istanbul í Tyrklandi. Ghosn segist hafa flúið til Líbanons vegna spillingar í japanska dómskerfinu. This was the most difficult decision of my life. But let us not forget that I was facing a system where the conviction rate is 99.4%. And I will bet you that this number is much higher for the foreigners. Carlos Ghosn hélt 2 klukkustunda blaðamannafund í Beirut í gær. Alþjóðalögreglan Interpol hefur gefið út handtökuskipun sem er þó ekki bindandi. Því má búast við að þessi baráttu verði háð í fjölmiðlum sinn, því engin framsalssamningur er milli Líbanons og Japans. Flóttinn og þessar ásakanir hafa sett japönsk stjórnvöld í hálfvandræðlega stöðu. Dómsmálaráðherra Japans segir að flóttinn sýni örvæntingu Ghosns og engin fótur sé fyrir ásökunum hans. Freyðiglíma er það kallað þegar kaffibarþjónar keppast við að gera listaverk úr mjólkurfroðu og kaffi. Í kvöld keppa margir af færustu kaffibarþjónum landsins í þessari listsköpun. Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, er að fylgjast með. Ingvar. Já, það er Kaffibarsþjónafélag Íslands og Theo Kaffi sem skipuleggja þessa freyðiglímu. Og hér hjá mér er Kristín Björg Björnsdóttir, einn skipuleggjenda. Kristín, af hverju blásið þið til þessa viðburðar í kvöld?
Það var þess að þannig að eitt starfsmaður okkar lenti í bara hræðilega óhappi núna í haust, þar sem hún lenti í bruna heima hjá sér og kom svona nokkuð illa út úr því, en hún komin úr lífshættu og komin til meðvitundar og spennt að koma aftur í vinnuna, en henni býður samt sem áður löngu endurhæfing. Og þegar maður fær svona fréttir af einhverjum sem maður þekkir og hvað þá starfsmanni og samstarfsmanni, að þá svolítið svona missir maður móðinn og hvað getur maður gert. Þá getum við núna komið saman hérna. Og hvað felst í Freyðiglímu og hvernig þetta keppa í kaffilist? Freyðiglímu og kaffilist er raunni þannig að við búum til espresso eða cappuccino í þetta skipti. Það sem við hellum raunni bara mjólk í bolla og reynum að mynda munstur með mjólkinni. Og út úr því þetta verið tveir starfsmenn, tveir keppindur í einu sem að hella í þessa bolla og þau þarf að leita byrta bollan fyrir fram að dómnefnd og dómnefndin dæmir hvað bolli fallegri og sá bolli sem fallegri heldur áfram í næsta riðil. Og hér Daniel Ingi Sigþórsson, hvað felst í því að gera fallegan kaffibolla? Það sem getur mestumálega fyrst á er espressoinn, að hafa hann réttan og góðan. Og síðan kemur flóunin og síðasta skiptið að hafa mjólkina sett rétt heita og svo kemur listin, það að hella í bollan, gera rosalega fallegt munstur. Ok, þessi er þetta geggjað, það eru njónina sem er að því. Vá, þetta er ótrúlega fallegt hjá henni. Takk fyrir þetta Daniel og Kristín og við skulum segja það gott og senda það aftur upp í efstaleiti. Við vonum þetta bræðistjafnvel og það lítur út. Edda Sif Pálsdóttir er með íþróttir kvöldsins. EM Karla í handbolta hófst í dag. Erlingur Richardson stýrði liði Hollands á sínu fyrsta Evrópumóti en Ísland hefur keppni á laugardag. Fyrirliði Íslands Guðjón Valur Sigurðsson er þakklátur fyrir að vera mættur á sitt 20. Og annað stórmót og þarf ekki að leita langt eftir hvatningu. Og Karen Knútsdóttir, landsliðskona í handbolta, segir fínt að fyrsti andstæðingur Íslands á mótinu sé sterkt lið Dana. Helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld. Bandarískir embættismenn eru fullvissir að Íranar hafi skotið niður úkraínsku farþegaþotuna sem hrapaði nærri Teheran í gær. Íranar vísa því á bug. Það gæti tekið ferðamenn sem lentu í hrakningum við Langjökul mörg ára jafna sig, segir Ástrali, sem lenti í sambærilegu atviki fyrir 3 árum. Að minnsta kosti 12 úr hópnum hafa leitað rétta síns. Sjúklingar sem liggja á göngum Landspítalans eiga erfitt með svefnþý, ljós, log allan sólarhringinn. Allur gangur er á því hvort þeir fá mat, segir formaður félags sjúkrahúslækna. Ófært hefur verið norðurleiðina á milli Reykjavíkur og Akureyrar frá því snemma í gær. Spáð er vonsku veðri á öllu landinu á morgun. Þessum fréttatíma lokið, næstu verða samkvæmt hefðum og venju klukkan 10 í kvöld. Vefurinn alltaf uppfærður, við minnum einnig að það hægt að horfa á þennan fréttatíma og allt annað efni okkar í rúvappinu. Verðið sæl!